elok dijulu anan jo panggalan jikonyo abang sabana sungguh adi alah rasa dek menantikan jikonyo abang sabana sungguh adi alah rasa dek menantikan adik sayang adik sayang adik sayang adik sayang abang abang sayang abang sayang abang sayang adik sayang abang adik sayang adik sayang adik sayang adik sayang abang abang sayang abang sayang abang sayang adik sayang abang gabaklah gabak di taman tansi pamenan anak nan muda-muda tapaso sabak adik menanti abang di dalam yobanan punyo tapaso sabak adik menanti abang di dalam yobanan punyo tinggilah bukit boleh didaki namun no kayu dan jujuang juo barakalam bang adik menanti sayang di hati mang dalam juo barakalam bang adik menanti sayang di hati mang dalam juo adik sayang adik sayang adik sayang adik sayang abang abang sayang abang sayang abang sayang adik sayang abang harok durian yonan kejatuhan buah tersangkui di ateh dahan tapawai hati dia ka orang jauh mungkin kau kasih lai kesampaian tapawai hati dia ka orang jauh mungkin kau kasih lai kesampaian jika durian kok namu jatuh elok dijulu anan jo panggalan jikonyo abang sabana sungguh adi alah rasa dek menantikan jikonyo abang sabana sungguh adi alah rasa dek menantikan adik sayang adik sayang adik sayang adik sayang abang abang sayang abang sayang abang sayang adik sayang abang adik sayang adik sayang adik sayang adik sayang abang abang sayang abang sayang abang sayang adik sayang abang gabaklah gabak di taman tansi pamenan anak nan muda-muda tapaso sabak adik menanti abang di dalam yobanan punyo tapaso sabak adik menanti abang di dalam yobanan punyo tinggilah bukit boleh didaki namun no kayu dan jujuang juo barakalam bang adik
baban ko bare namun yoka dipiku ajuo asakan dah hati ko dape mampasumpiang orang minangko asakan dah hati ko dape mampasumpiang orang minangko. Randang Padang masakan Minang, sarang copek masakan Bima, jame isu ada naik tabuang, udah pai dan naik katingga, jame isu ada naik tabuang, udah pai dan naik katingga. Janjang di kapiang indah rotan aka pun jadi Samiang indah aka bapaliang hanya mudah pautan hati asalah isa jalan asalah isa hati biarlah nyau memisahkan baitu bana janjinya diri asalah isa jalan asalah isa hati biarlah nyau memisahkan baitu bana janjinya diri. Biarlah baban ko bare namun yoka dipiku ajuo asakan dah hati ko dape mampasumpiang orang minangko asakan dah hati ko dape mampasumpiang orang minangko. Randang Padang masakan Minang, sarang copek masakan Bima, jame isu ada naik tabuang, udah pai dan naik katingga, jame isu ada naik tabuang,
simpan onde dah kini jadi penyakit. Di kambang banyak onde dah kini sansaronyo. Manangi hijau onde dah di dalam kulit. Mencari tanah onde dah tampe tumbuhannya. Kadi indang onde dah kini ditampi jarua. Atah di malah onde dah kini basi siakan. Bijo barandang
Menangi pipi dalam rimbo kamano badan mencari makan mai tapaso baru di tangan dahakan. Di etong para sayan hidui sabanya
Ginyang salender ginyang, ginyang bagoyang-goyang, disuruh kakuranji nyopainan kapisang, disuruh adik apalaki katuju lalo surah. Ginyang salender ginyang, ginyang mabuk kapayang, disuruh kamantari baik dapur pamberang, disuruh udah babini katuju hidup membujang. Ginyang, ginyang, ginyang salender ginyang, ginyang salender ginyang, ginyang tarompa Japang, apo karajo bati, bati yo di balakan, yo bedonda apa piti goreng kalah digadang-gadang. Ginyang salender ginyang, untuk tua ojo mudong. Ginyang salender ginyang, untuk nan cegak sampai nan gila. Ginyang salender ginyang, untuk nan cegak sampai nan gila. Ginyang salender ginyang, ginyang bagoyang-goyang, disuruh kakuranji nyopainan kapisang,